Nabi neupeugah, "Siapa yang memberi sedekah kepada orang yang belajar ilmu agama walaupun hanya seteguk air putih, maka nilainya seolah-olah engkau telah merehab Ka'bah sebanyak 70 kali." Nyan saboh glah ié, bukon saboh glah, saboh tuguk, kon ié mamèh, ié putéh. Na ureuëng teungoh geubeuet grah geuh, teungoh geuék beuet grah geuh. Tabeudôh geutanyoe tacok ié saboh tuguk, sikhan glah tajok, ka neujieb, dubna nilai, nilainya engkau bagaikan telah merehab Ka'bah sebanyak 70 kali. Meunyoe peugah pakat rehab Ka'bah, nyan hana payah ceurita tanyoe. Pakon hana keuseumpatan. Nyang peurtama lahé teuh kon di Arab, nyang keudua tanyoe pih ureuëng hana soe tupat. Na ureuëng kaya di Arab, dum ureuëng kaya-kaya nyan, milioner, kekayaan geuh, tetapi pihak kerajaan tidak mengizinkan kepada orang luar merehab Ka'bah. Kon rehab u laén pih nyan, gantoe-gantoe kiswah, gantoe ija limbot Ka'bah, nyan ka imat lé kerajaan dengan harga yang mungkin sigoe rehab miliaran karena sutra asli. Hana imeukat sutra ija Ka'bah nyan di lam donya. Ubena binatang nyang iteubiet beuneung ulat sutra, meunyoe untuk sutra Ka'bah hana dimudét binatang nyan beurangkapat. Tok bak saboh teumpat nyang ka geupeugah lé ureuëng, ulat sutra nyan udeb jih cuman di nanggroe Yaman. Na dicoba untuk peuaneuk, diternak di nanggroe nyang laén, maté di, han udeb bijéh. Ka lagée nyan neuatô lé Allah, ka lagée nyan neupeugét lé Allah. Nyan sunnatullah, itanyoe hana pat taubah. Jadi Ka'bah nyan irehab igantoe ija sipukon sithon sigoe. Sigoe gantoe, kôb jai-jai habéh péng. Tabeudôh geutanyoe taneuk jak gantoe, hana sipéng teupinyueng, hana keuseumpatan pinyueng. Teutapi Allah Taala adil. Allah Taala Maha Bijaksana. Geutanyoe nyang hana mungken, nyang han sép keukayaan untuk taneuk peutimang peurbuatan besar nyan, amal besar nyan, na cara bak Allah. Peue cara bak Allah? Lagée Nabi peugah, kon tapeuna-peuna. Nabi neupeugah, meunyoe memang geutanyoe ingin mendapati fahla itu, maka carilah orang yang menuntut ilmu agama. Siapa pun dia, bantulah semampu. Mangat teungku udeb lam donya nyoe. Allah Taala adé. Tamong syeuruga nyan beurangkasoe jeuet. Ureuëng kaya syeuruga nyan geutamong, ureuëng gasien pih syeuruga nyan cit. Lé ureuëng kaya geutamong syeuruga deungon keukayaan, nyan deungon makna mensyukuri apa yang ada. Lé ureuëng gasien geutamong syeuruga deungon berlomba dalam kesabaran. Na hak. Ureuëng kaya geutamong syeuruga ngon hareuta, ureuëng gasien geutamong syeuruga ngon saba. Lé para peumimpin neugara geutamong syeuruga deungon geupeujak amanah lagée peurintah Allah. Lé ureuëng nyang além, gobnyan geutamong syeuruga ngon geuseumeubeuet. Teuma teugantung keuikhlasan maséng-maséng, nyoe bainahu wa bainallah.